Kok lop ni mong nakaray na rujuna kudiu. Kakamuni sepano sekang kodo. Imang baike serabai tongnai. Rangchak selagay mokol sibubu. Mukflisa mukisa diay mabay. Yamrok cholongo hunu ke kok thai ego. Lang macakay botop thupka. Dek sauna longoy no boyar nago. Hajakugo dupasa holong terewi lupape. Nuai bekrang bay bubar kiok na sano. Thanti thai komla topreng sakitung bumul sayo. Talumay lupape saslang slagay. Nobakok makok tru keleke wari ke wari. Koroweyat kaisa patang segamay poksela kau. Amjugay naiba bobay ang solay molay. Kokesa bekatay nakaray no rujuna kudiu. Kaguru kusu rupay budubay katunay narago. Recegui yakaray mari harep sampawo. Kotolo pesajak subray kungtang berdom nanani. Reza sawi kubung sao hanogrotomay motom nani. Nukya masisi mokol somsuso masay konorma hating ninakma. Tuibong rukung kekogay samitikma. Dugunang sipsao jaginiwo kecao sutrang tabo timelang melang. Nini rukungo sindulo katungay besteng loksisi sakmangke hiligo. Rabai kamao tangto ponte kurukte kelu mayawo. Boko chokayawo sindilo Nini bawayo. Kilijak boyaro rengmabo sakno kotonoi. Henero sumoi sampawo teluk rekewoi. Bodikolo nengba topsa ke imang sarsa. Wata lengsani kisi basalu wajagai sikla khaja korai tongnani. Bofona ba musungnani. Koleja budungni keteng senamai chongpreng budugo yeshi musao pasao nakrai manu tongkrai khaksango khompla boso betino satsai kogbuti kubungo kothoma yakslai jorane gereng warte yetui khaju bujukse uram no mithigo aw nakrai no soy no rujuna kudiu.